Ikibazo uyu munsi abana b'abantu tugira ikibazo yuko Imana umengo ni ikintu turondera ubwa nyuma. Ni ikintu turondera ubwa nyuma kandi naho nyene ukamengo nitabikora mu gihe ushakiye wewe uca ubivamwo. Mbega murazi ko hari n'igihe Imana yemera ikagutevya mu nzira, ikagutevya mu nzira, ikagutevya mu kigeragezo kugira ngo irabe vy'ukuri urukundo uyikunda. Kuko hariho abantu vy'ukuri bashaka ko iyo basenze umenga ni buto bafyonda, ibintu bica vyikora, ibintu bica vyikora, bitikoze barabivamo. Ariko bakunzi bahora CANAAN TV, ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere ko dutangura kuganira, reka tubanze twishire mu biganza by'Uhoraho. Uri mwiza Mana kandi ugira neza, muremyi w'ijuru n'isi. Uri Imana yo kwizegwa, uri Imana yo kwizigirwa, uri Imana yivugiye ubwayo kukunda bagukunda kandi abakurondera ubudahumeka bakubona. Ndasengera bene data bose Mwami Imana ngo bagire umwete wo kukurondera, bagire umwete wo kugendana nawe, kuko nta wakwizeye numwe Mwami Imana wigeze umara amazi. N'ijambo ryawe riravuga neza ko atamabi yagufukamiye azokwigera kogwa n'isoni, kandi nta wagukoreye azokwigera yikorera amaboko. Uri gitangaza Mwami, ntuzi guhemuka kuco wavuze. Rero ndagushimiye kugiye gukangura imitima ya benshi kugira ngo ikironderane umwete. Urakoze kuvyumvise, cyubahiro cyose kibi cyawe mu izina ryawe gera Yesu Kristo umwami wanje, nsenze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Ijambo rero Imana impaye kuganira namwe uyu munsi ni ijambo rivuga ngo ntushobora gukunda Imana utayizi. Haleluya. Ni wovuga ngo urakunda umuntu utamuzi. Haleluya. Kugira ngo ushobore gukunda Imana nuko yegera ukamenya urukundo rwayo, ukamenya uburyohe bw'Imana, ukamenya ingene ivuga, ukamenya ingene ikora. Aho niho ushobora kuyikundisha umutima wawe n'ubwenge bwawe n'inkomezi zawe ndetse n'ubutunzi bwawe bugakorera Imana. Haleluya. Kuko mwamenyanye. Reka dusome ijambo ry'Imana muri Zaburi igice c'9, turasoma umurongo w'10. Haravuga ngo kandi abazi izina ryawe bazokwizigira. Kuko wewe Uhoraho udahemukira abakurondera. Amen. Haleluya. Murumva iyi Zaburi iravuze ngo kandi abazi izina ryawe bazokwizigira. Iyo uhuye n'umuntu vy'ukuri yahuye n'Imana, akamenyana n'Imana, ariko arayikubwira, urumva ko vy'ukuri agushingira intakagwira urukundo rw'Imana, akakubwira imbabazi z'Imana, akakubwira ubutabazi bw'Imana, kuko yagize iki, kuko yayibonye. Haleluya. Haleluya. Uyu munsi vy'ukuri ntiwoshobora gushingira intaha Imana ngo uvuge ngo Imana n'umutabazi utarabona igutabara. Ntiwoshobora kuvuga ngo Imana n'umwungere wanje utarabona igukorera ibintu nawe bigutangaza. Kandi kugira ngo ugikorere ivyo bintu nukugira umwete wo kuyirondera. Haleluya. Haleluya. Nukugira umwete wo kuyirondera. Ngaha ahavuze ngo kuko wewe Uhoraho udahemukira abakurondera. Mwavyumvise? Imana ntishobora gutera umugongo umuntu ayirondera. Ikibazo uyu munsi abana b'abantu tugira ikibazo yuko Imana umengo ni ikintu turondera ubwa nyuma. Ni ikintu turondera ubwa nyuma kandi naho nyene ukamengo nitabikora mu gihe ushakiye wewe uca ubivamwo. Mbega murazi ko hari n'igihe Imana yemera ikagutevya mu nzira,
ikagutebya mu nzira, ikagutebya mu kigeragezo kugira ngo irabe by'ukuri urukundo uyikunda. Kuko hariho abantu by'ukuri bashaka ko iyo basenze umenga ni buto bafyonda, ibintu bica byikora, ibintu bica byikora bitikoze barabivamo. Ariko ubwo rugezo si rw'Imana ishaka. Haleluya. Uyu mwanditsi wa Zaburi we yari yaramenye neza Imana, ngo kandi abazi izina ryawe bazokwizigira. Urumva uyu yarazi ati jewe izina ry'Imana nararimenye. Ese urumva ngira ryari ryo sengesho ryiwe ko yifuza ko n'abandi bomenya izina ry'Imana, bakamenya ubukuru bw'Imana, bakamenya ugukora kw'Imana. Haleluya, haleluya. Imana nta muntu n'umwe ishobora gutera umugongo, nta n'umwe ishobora gutera umugongo. Uravye muri Bibiliya abantu banywanye nayo, naho bahura n'intambara ntabwo babagira. Haleluya, ntabwo babagira. Nasomye ijambo ry'Imana igihe Paulo bari bamutwaye i Roma, ngo bahuye n'ikibazo gikomeye mu kiyaga, bahura n'imiyaga iteye ubwoba. Arasenga ngo umumarayika araza aramubwira ati Paulo ntugire ubwoba, ati uru rugendo ruzobamwo ibibazo, ego hazobamwo n'ubuhombe bukomeye, atariko ubugingo bwawe Imana irabupfumbase mu kiganza cyayo. Ati ntaco muzoba, ati ntaco uzoba kandi nawo muri kumwe bose nta kintu na kimwe bazoba. Haleluya. Ngo abantu bari kumwe baragira ubwoba kuko ngo habaye umuyaga uteye ubwoba, barata ibintu bari bafise mu bwato, ariko umuyaga uguma ari mwinshi, ubwato buramenagurika, ngo baragira ubwoba barihebura. Haleluya. Ariko Paulo kuko yari inkoramutima y'Imana, yarazinanye nayo. Haleluya. Arahaguruka arabahumuriza, atumbe ndababwire ntimugire ubwoba, nimufungure. Haleluya, nimufungure. Ati nta muntu n'umwe azovamwo muri twebwe, tuzoshika amahoro. Haleluya, haleluya. Kubera iki? Kubera yarazinanye n'Imana, yarazi kumva ijwi ry'Imana. Haleluya. Abandi bagize ubwoba, abandi bihebye, bihebuye. Natwe uyu munsi hari abantu biheba bakihebura, ukamenga Imana naho tuyisenga, naho tuyihamagara, ukamenga hari ahantu ishoboye n'ibindi idashoboye. Haleluya. Ariko Imana, muntu w'Imana, ishoboye byose, ishoboye byose. Ikibazo umengo turafise akarimbi twayishingiye. Hari ibyo ishoboye, hari ibyo idashoboye, ariko nagira ndakubwire ngo nta kintu na kimwe kidashoboka imbere y'Imana. Haleluya, haleluya. Ngo kuko wewe uhoraho udahemukira abakurondera. Mwabyumvise ijambo ry'Imana rivuze ngo Imana ntishobora kuhemukira abayirondera. Haleluya. Ngo nkunda abankunda kandi abandonderana umwete barambona. Amen. Haleluya. Uyu munsi hariho abantu benshi bo gushingira intahe, ati Imana twarahuye, kandi iyo umaze kuyibona by'ukuri mugahura urakomera, kagira ivyizigirwa, avuga ngo ndabizi neza ko ico itemeye ntikiba. Ukamenya ngo itemeye yo ntikiba, ariko ico yemeye ko kiba. Iyo wayimenye uravuga ngo ndacihanganira kuko ndazi neza niyaba bitavuye kuri wewe. Kuko hariho intambara umuntu ajamwo akaba yo yazikwegeye. Igihe ari we wikwegeye izo ntambara, urumva n'ikibazo, urugamba urarugwana. Haleluya. Urarugwana mugabo ukabuzi ngo ni intambara zije atari wewe wazitumye. Imana irazigwana kandi bizirekuye kubw'impamvu. Haleluya. Ibizirekuye kubw'impamvu ishobora kuzirekura kugira ngo igukomeze. Haleluya. Kuko nta musirikare n'umwe abaho azohabwa amapete atari uko yagwanya urugamba. Haleluya. Nta n'umunyeshure yoduga muri classe yo hejuru atabanje gukoreshwa ikibazo. Haleluya. Kugira barabe nivo yiwe. N'Imana hari igihe yemera
ukabicamwo kugira ngo ibone nivo yo kwizera kwawe cyangwa iraba urukundo rwawe ikunda. Haleluya, haleluya. Ariko ntawe ishobora guterera kugira ngo igukomeze. Iyo atabibazo ibaze hamwe atangorane nimwe wo kwigera ucamo, erega n'Imana ntiwoyirondera, n'Imana ntiwoyirondera. Ubona byose bimeze neza n'amahoro, ukavuga uti ibyo oye nibyo abafise ingorane jewe sindimo, ariko Imana harakantu yama yisigira. Haleluya. Kugira ngo wame wibuka ko ariyo iri hejuru ya byose. Haleluya, haleluya. Rero umuntu w'Imana ndakwifuriza kugendana n'iyo Mana, uyigire iya mbere mu bugingo bwawe. Haleluya. Mumenyane nayo, mugendane nayo, mukorane nayo, ntizokumara amazi. Uyu munsi hari abantu bari mu bibazo bikomeye, ariko ntibamenye ko ubuhungiro bwacu atahandi buri. Ubuhungiro bushitse buzima buri ku Mana Data rugira byose, umuremyi w'ijuru n'isi. Harabahungira mu bindi, ibyo nzokwama ndabivuga. Ushikaho nawe ijwi ryanje uzoryumva. Haleluya. Ukamenya ngo ubuhungiro nta handi nkwiye kubugira ku Mana, kuko Imana niyo iri hejuru y'ikintu cyari cyo cyose. Haleluya, haleluya. Kuko iyo uhungiye mu bindi birakwica kandi ukaba kure y'Imana, kuko Imana hari ikibanza gushakamo, hari ikibanza kurindiririyemo. Nutagaruka muri ico kibanza nta butabazi uzobona, ariko niwagaruka mu kibanza Imana igushakamo, ubutabazi burahari, imbabazi z'Imana zirahari, urukundo rw'Imana rurahari. Imana yo mwijuru ibampera umugisha. Mana y'imbabazi n'urukundo, sindambirwa kugushima no kugushimageza no kugushira hejuru kubw'urukundo rwawe n'imbabazi zawe n'ubuntu bwawe bwinshi ugirira abana bawe. Ese icompa wa Mana we uzokumvira ijambo wese agakura umutima ku kindi kintu cyose yari yubake, ku kintu cyose yari yizeye, ariko agahindukirira kuri wewe, kuko ari wewe umwungere wacu, umutabazi wacu, uri byose muri byose Mana. Kandi wewe warubwiye ko ata muntu n'umwe yaguhungiye ko wigeze utera umugongo. Mana ndagushimiye kandi ndakunenaje, icyubahiro cyose kibi cyawe mu izina rya Kristo Yesu senze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Mugire umunsi mwiza, mwarahezagiwe.